Sesleri duyuyor musunuz? Evet, ördek sesleri. Hadi renkli hamurlarla ördek yapalım. Gövdesini yapalım. Kuyruk kısmı burası olacak. Şimdi ördeğin başını hazırlayalım. Bu ördeğin renkli kanatları olsun. Kanatların rengarenk olması için karıştırıyorum. Ördeklerin 2 tane kanadı olur. Hamurumuzu ortadan ikiye keselim. Hamurlara kanat şeklini veriyorum. Gözlerini de takalım. Ördek, dur gitme. Daha gaganı yapmadık. Bu ördeğin turuncu bir gagası olsun. Ördek yalnız geziyor. Hadi ona bir arkadaş yapalım. Arkadaşı yeşil renk olsun. Mor kanatlar geliyor. İki ördek daha geldi. Senin çok hangisini beğendin? Yorumlara yaz. Görüşürüz.